Hi, Cor. Thank you for being a friend. And good luck. I know it's not good luck. It's God bless. To a better future. And unta step na ni kung sa mali mo goal dyan. Hi, Beach! Good luck sa inyong new work and miss ka pa, Beach! Lisa, miss ka, Beach! Always remember, mas guwapa pa ka kaysa sa ako. Bitaw, keep in touch and text lang ta. Just FB away. Bye-bye. Mwah, mwah, mwah. I love you. Bye-bye. Make love to me through the night, 'cause I have run away. I would say goodbye because I'm experienced goodbye. So text like Snapchat. Love you much. I have run away, run away. I have run away. Hi, Cor. God bless in your next adventure. Good luck in your journey. Then, I'm gonna miss you po, ate. I'll treasure all kind of the friendships na naasa ko naman. Then, God bless in your journey. Then, Hi, Ma'am Cora. Ma'am, thank you guys tanan. Thank you kay ginahatagan kini mo opportunity nga mapangita ang mga contracts. Ma'am, kanang wala di kabalo kung when ka na mo makita. Hopefully soon sa future magkita ta and both data successful. Thank you, ma'am. Thank you sa tanan. Hi, Cord. Good luck sa imong next step sa imong career and wishing you all the best. And amping imong heart ayaw pilot sa balokal driver. Nice. Of course, God bless sa mga endeavors, sa iyong mga pagpanikamon, o mabol sa iyong love life nga happy kayo. So hopefully makita rin mga si Mr. Right sa iyong mga bagong mga pagpanikamon taon. So God bless. Hi, Cor. Good luck sa iyong next nga trabaho and I miss you. And good luck po sa iyong love life and kaman. And magaling ang sa iyong trabaho nila. Wala ta? Basta goodbye. Hi, Cor. Good luck sa next din mga journey. Camping always. Pag-stop by.蒙尼尔酸酸乳，音乐碰一把。大家好，我是米汤。 Tatawagan mo pa rin ba ako? Susulatan